Республикаса 76 сюрс олысь босьтісны отсӧг биаруӧн могмӧдӧм вылӧ. 75 сюрссянь сійӧ содіс 100 сюрсӧдз. Медся зіля ломтассӧ вайӧдісны керкаясӧдз Сыктывдін да Сыктывкарса олысьяс. Регыд нин йитчасны и Кӧрткерӧс да Сыктыв районъяс. Татьяна Супряткиналӧн репортаж. Биару оборудование меститчис ӧти пельӧсын. Ӧні керкаын пыр шоныд, оз нин ков дугдывтӧг пес шыблавны пачӧ. У нас здесь были печки. Тані пачьяс сулалісны водзын, сэсся сувтӧдім выль пӧрт, сідзжӧ ломтны вӧлі колӧ. Сымында кад пыр вӧлі мунӧ, и пыр колӧ пачкӧд орччӧн лоны, дыр кад кежлӧ мунны вӧлі оз позь. Час сиктын 30 семья дасьтӧны проектъяс, мед нюжӧдны керкаӧ биару. Таӧдз сиктса водзмӧстчысьяс дыр кад чӧж нуӧдісны сёрнитчӧмъяс, мед районса ылі сиктӧ вайӧдны лӧз ломтас. Качество жизни намного улучшилось. Олӧмыс биару нюжӧдӧмкӧд бурлань вежсис. Ставныслӧн керкаас лоис ёна шоныдджык, оз нин ков дугдывтӧг пач ломтны, сымында прӧст кадыс лоис. Орчча Паль сиктын биару 15-ӧд восянь нин. 100 семья вайӧдісны нин ломтассӧ гортас. Нӧшта 26-ӧн виччысьӧны на, документъяс чукӧртісны. Воас и компенсация биару нуӧдӧм вылӧ. Уже сотни заявлений. Компенсация босьтӧм вылӧ уна заявка нин воліс. 100 сюрс шайтӧдз вештӧны, тайӧ юралысь да правительстволӧн отсӧг, и уджыс ӧдйӧ мунӧ. 190 мортлы вештісны нин биару нюжӧдӧм вылӧ компенсация. Тайӧ сӧмын Сыктывдін районын, а республика пасьта 800 морт тайӧ отсӧгӧн вӧдитчисны нин. Налы мынтысьӧны участокӧдз биару вайӧдӧмысь, а сэсся нин асьныс лӧсьӧдӧны керкаас став колана оборудование. На сегодняшний день подаётся заявление в Центр социальной защиты населения. Колӧ шыӧдчыны став колана документӧн соцзащита шӧринӧ. Мед вӧлі документ, сёрнитчӧм подряднӧй котыркӧд, документ участок вылӧ. Видлалӧны ставсӧ и та бӧрын сьӧм юкӧны тайӧ подряднӧй котырыслы уджысь. Медым биару нюжӧдӧм нӧшта ӧддзӧдны, мед уджыс ӧдйӧнджык нӧшта муніс, видлалӧны выль схема, кыдзи регыд кадӧн юкны компенсация. Тайӧ лоас содтӧд воськолӧн судзсяна газификациялань. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Иван Богомолов, Алексей Паршаков, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район.